Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab yom. Nyob zoo hmo ntuj niab, ces no ces kuj yog peb noj hmo tas mus nrog cov txiv ntxawm peb noj hmo tas ces rov qab los tsev no ces peb yuav npaj mus xyuas tshav pob ua si no na yom. Ces peb tab tom npaj npaj yuav mus, kuj yog peb ntiav tsheb pais xwb. Peb tab tom caij xam no pais tau tim tshav pob na yom. No ces peb twb yuav tau tuaj pais lawm na. Peb caij tsheb xam no no pais ib tug no yog peb caug phav yom. Tab sis mus mus los los ib hnub mus mus los los no ces twb tas ntau lawm na yom. Ces peb hais kom tus txiv no kuj yog ib tug Hmoob na yom, nws thauj peb mus rau tim tshav pob, ces nws kuj tau thauj peb pais no na, tsheb coob thiab cov teeb raws ces mas tsis nkauj kawg tab sis mas tooj thauj tsis tau na yom. Tam sim no ces peb tab tom no tim tim ces cov neeg tuaj tim tim tuaj ces coob tiag tiag li. Ua npauj ntim tuaj xwb, tau txhij vog txhij vog ib kab sab no puag tim qhov ci ci puag tim tuaj na. Lawv tuaj mus ua si tshav pob hmo ntuj ces coob tas zog li thiab, sib txiv qev no puag tim tuaj xwb na yom. Yog tias coob kawg nkaus li na. Cov tuaj tuaj los muaj, cov twb los mus tsev los muaj na yom. Ces coob tas zog li no li os. Nyob qhov no yees no rau puag tim tim ces kuj yog tias cov teeb ci thiab. Cov teeb uas lawv dai rau ob phab tug kev lawm yom. Kuj yog tias ci ci kawg nkaus thiab. Cov neeg mas coob tsis coob li, cov txiv neej los muaj, cov poj niam los muaj. Tab sis hmo ntuj no ces cov hnav khaub ncaws Hmoob tsawg na yom. Cov hnav khaub ncaws Nplog ces coob tas zog li na. Cov hnav lus lus los yeej muaj thiab. Peb kuj yuav tuaj txog ntua rau hauv lub dej uas lawv saib saib cov nav hoob nav xab dees nyob rau puag tim ve thi tim qhov ci ci cov teeb ntsa tuaj tsom tsom no tuaj na yom. Kuj yog tias laim qhov muag kawg thiab. Nyob tim no ces tseem qhais zog na yom. Coj peb mus xyuas rau kom ze zog saib nws zoo li cas thiab puas pom lawv cov nav loob li cas na yom. Ib ncig ntawm tej no ces hmo ntuj no ces nra paug li no xwb. Lawv taws teeb cov hab nram no hab noj fawm los mus rau hab tua zais los, cov hab thaij duab los ntau kawg nkaus li. Ces tus ncej tom no kuj ib tug ncej uas lawv muab cov niag paj teeb xiav xiav rau. Cov ntawm no ces yog ib co paj teeb lawv muab coj txawb rau saum saud kom nws phab qhov zoo zoo nkauj rau ne yom. Kuj tias zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Sib txiv sib txiv los txog tom no ces o yog ntsia qhov no tid ces fam qhov muag tiag tiag li los. Ces kuj yog tias lawv mas lom zem tas zog li na. Tid ces lawv tab tom hu nkauj, hu nkauj nrog rau pab nom voos los seev cev los tej ntawd ne yom. Kuj yog tias lawv tso cov teeb no mas laim tas zog nyob qhov no mas tab tom raug raug qhov muag li. Neeg mas coob kawg nkaus li no na. Teeb no zoo nkauj tas zog li. Ib puag ncig ntawm no ces puav neeg li neeg xwb yom. Hais neeg mas coob tas zog li, tib co Hmoob nkaus xwb, tuaj txhua txhua lub xeev tuaj na. Nqis kiag ua sab nraud, ua tom tshav pob sab nraud yom, ces mus saib qhov chaw me nyuam yaus ua si rau lawv cov tub hluas ua si thiab yom. Kuj nyob ntawm tej tug lawv nyiam ua si yom. Lawv kuj nyiam los ua si rau cov no ces los tsom cov no rau peb saib thiab. Tam sim no mas tsaus ntuj no ces tsom mus qhov twg ces tsa paug ci li ci li no lawm xwb yom. Neeg coob tas zog li, coob tiag tiag li neeg yom. Neeg mas coob tas zog li. Cov no ces hab muaj khaub ncaws los yeej muaj tib si yom. Tej no ces cov neeg muaj khub sib tuav tes rawv ib yam li ob tug tom no los yeej muaj li na yom. Coob tas zog li. Thiaj tseem hais rau Li Khim tias cov muaj poj niam los muaj, cov tsis muaj los muaj li. Cov los teb chaws Amelikas los yeej coob tas zog thiab. Qhov no ces kuj yog lawv ib qho chaw ua si tsav cov tsheb no yom, cov tsav cov tsheb ua si no, kuj yog tias xauj nyiaj tsav na yom. Mus ib khub ib khub hluas nkauj hluas nraug no pem tsav. Kuv ntsia mas zoo nkaus li lom zem heev na yom. Tej lub ces kuj ob tug poj niam, ho tej lub ces ob tug txiv neej, tab sis ob tug txiv neej ces tsawg tsawg na yom. Xuam ntau ces ob tug poj niam rau ib tug, ib khub ib khub hluas nkauj hluas nraug na yom. Lawv pem tsav mas kuv ntsia lom zem tas tas li. Sim saib mas sib tw khiav no, sib tsoo pob tw los tag npaum, tsav taub hau los sib tsoo los coob tag npaum na yom. Lawv kuj sib tau lom zem kawg thiab. Qhov no ces laim tiag tiag li, cov teeb no ces laim nplawg ntias xwb. Tab sis qhov no kuj yog cov no lawv tsis pub nyuam yaus tsav yom, lawv pub rau cov neeg loj los tsav xwb. Cov twb 15 16 xyoo no los tsav xwb yom, cov twb nto hluas nkauj kom nws txawj tsav lub kauj hauv no yom. Lub kauj hauv no ces kuj yog tias lawv tsav, lawv tsav yam li tsav tsheb kiag ne yom. Ces ua li thiaj hais ces lem mus lem los tsav ncig ib puag ncig ntawm no xwb yom, tsis tau pais lwm qhov ne yom. No ces nws muaj sij hawm tsav thiab nws muaj sij hawm qis thiab them nyiaj thiab yom. Ces ua li lawv mas ua si lom zem kawg nkaus li na. Ces tib co ntxhais hluas thiab tub hluas xwb yom, tab sis tsaus ntuj lawm ces tsis tshua pom zoo na yom. Txawm tsis pom zoo los nej kuj txhob xav li cas yom, nej kuj pab saib lawv ua si puas lom zem li cas. Lawv ces ua si lom zem tas zog li os. Tam no ces kuv coj peb mus saib lub tom no kuj yog ib lub uas lawv muab fiav fiav no, cov tom no ces kuj yog cov ib nyuag a nyub loj zog yom. Cov tsheb khiav khiav hauv no ces me nyuam tub na yom, nws tsis tau tsav, cov no nws yeej khiav ncig vaj voos xwb yom. Ho lub ntawm no yog slider na yom, peb hu ntawd yom. Lub lawv tsaj tsaj ntawm no ces kuv tsis paub lub npe yom. Lub siab siab pem ces yog slider. Ces me nyuam yaus thiab rau cov 10 xyoo ntawd ces nws pais, lawv pais tsaj saud na yom, pais ua si pais dhia paj pawg saud li peb pom ntawm no kuj yog tias coob tas zog. Tam sim no kuj yog nce tuaj txog puag saum lub roob puag ta thaum kaj ntug kuv tuaj ncig ncig ua si na yom, rov qab ntsia mus rau puag tim tshav pob, ua yau, zoo nkauj tiag tiag. Paj teeb ntsa paug, qhov cov teeb ntsa ntawm no ces yog tag nrho lub nroog Xiav Khuam na yom, los yog lub nroog Phoos Xab Vam yam li peb tau pom yom. Kuj yog tias zoo nkauj tas zog na, hmo ntuj no ces paj teeb pawg lug xwb, ntsa paug mus nkaus li tsis paub hais li lauj, tsis tau pom dua li na yom, zoo nkauj tiag tiag li. Tab sis hais me ntsis no ne yom, no kawg li thiab. Ntsia rau ib ncig ntawm no ces puav leej yog paj teeb nkaus nkaus xwb. Paj teeb ntawm no ces kuj yog tias ntsia no rau puag sab tim tid, paj teeb ces pawg lug xwb. Zoo nkauj tiag li os, nroog dav tas tas li na yom. Ho rau cov laim laim pem tej no ces yog saum roob na yom, cov neeg tuaj mus zaum ua si saud. Tab sis mas ua hais nyob hauv xov tooj mas yus ntsia pom, nyob hauv xov tooj yus ntsia tsis pom, tab sis nyob ntawm, yus ntsia ntawm qhov muag tiag tiag ces pom na yom. Tim no ces tim tshav qaib na, tshav qaib mas hmo ntuj no zoo nkauj tiag tiag, leej twg ho tsis tau tuaj hmo ntuj no los kuj ho tuaj hmo ntuj tuaj nyob saum no ntsia thiab. Tim no yog tim lub dawj puag ta kuv tuaj tsom rau peb saib na yom. Tim no ces kuv ho tuaj dhau sab pem no lawm thiab. Yog, zoo nkauj tiag tiag li os. Zoo nkauj tiag tiag yom. Ces saib mas nws zoo nkauj kawg nkaus li no na yom. Zoo nkauj heev na yom. Tuaj ncig ncig ua si txog saum roob no kuj zoo nkauj kawg. Cia sab tim no kuj yog tias muab txoj kev tsheb na yom, txoj kev tsheb tim no kuj yog tsheb khiav nplawg ntiag cov paj teeb khiav khiav tim no ces yog tsheb na, qhov muag tsheb os, lawv khiav mus rau phab puag sab tom no, rau sab tim tid na yom. Ib ncig ntawm no ces zoo nkauj kawg nkaus li na yom, zoo nkauj heev. Ces no ces kuj yog peb los mus tsev lawm na. Los txog ntawm no kuj yog tias yawg kuj coj tau ib tug phooj ywg los ib tug hluas nkauj nrog yawg thiab yom. Tus phooj ywg na yom, tus phooj ywg no yawg kuj muaj ib tug phooj ywg yawg khawm rawv thiab no yom. Nug yawg ces yawg kuj tias tus phooj ywg no yom. Nkawd mas niam sib khawm ntej no na. Tus no ces txawm tsis hais los nej paub lawm, tias yog yawg kuj ntshai na yom. Kuj yog tias peb tab tom los mus tsev ces sib khawm rawv li no los na. Ces peb los mus tsev lawm xwb os. Los pem tsev mas neeg coob pab zog li, tab sis mas me ntsis no ne yom, hnav tsho tim no nkaus xwb. Cov ib khej ntawm no ces yog cov txawb kapoom los muaj yom, cov nkaug zais los muaj na yom. Coob tas zog sib tw nkaug zais sawv nplawg ntiag ntawm tej ntug kev no. Cov daj daj tom no ces yeej yog huv si na yom. Ces peb yuav li los mus tsev lawm xwb, los mus tsev tsheb puas muaj tsheb na yom. Ces peb tab tom taug taug kev los mus lawm na. Neeg mas coob tas zog. Muaj tej khub ces kuj yog tias muaj me nyuam tuaj nrog ib yam li khub ntawm no yom. Ua no ces tus txiv los tuav rawv tus tub tes. Mus ua si tsis muaj qab hau li os. Tej deb deb tej thiab ces tej txaj muag thiab ces los niag laus lawm, tsis pom qab yuav nrog ib tug hluas nkauj tug tsa nyiaj tham. Ob yawg hluas los ob tug niag tsis kab ham no thiab ces peb ces tsis tau hluas nkauj ib lo lus coj mus tshawb ua tshuaj haus li. Tsis tau hluas nkauj ib lo lus coj tshawb ua tshuaj haus cas. Ces peb los pw na, sib ntsib dua cov phooj ywg. Hmo ntuj ces peb kuj mus ncig ua si zoo yam li nej pom ntawd xwb yom. Hmo ntuj no ces kuj yog neeg tsawg zog lawm na yom. Peb nce mus rau saum hoob lawm xwb os. Tam sim no ces kuj yog tias los txog ntawm nab hoob pham no lawm thiab, ntsia rau ib ncig ntawm no ces kuj yog zoo nkauj kawg. Coj kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los saib saib li no na yom. Peb los pw lawm xwb, sib ntsib dua daim clip tshiab, sib ntsib dua rau tag kis na yom. Nej ho caum caum thiab ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas tseem pab txhawb nqa, pab tiv tam thiab nias subscribe pub kuv thiab ne yom. Ua tsaug ntau.